Merhaba, ben Fıstık. Küçücük kalbim, kocaman hayallerim var. Kulaklarım rüzgarı dinler, patilerim toprağın şarkısını hisseder. Hızlıyım ama aceleci değilim. Çünkü her çiçeğin kokusunu içime çekmek isterim. En sevdiğim şey havuç değil aslında, papatya çayı. Her sabah güneşi selamlar, arkadaşlarıma neşe taşırım. Eğlenmeyi, zıplamayı ve saçma şakalar yapmayı çok severim. Bazen korkak olabilirim ama cesaret, korkarken bile adım atmak değil, midir? Dünyayı güzellik kurtaracaksa. Ben her sabah biraz daha güzel bir tavşan olmaya çalışırım.